Добрый день. С октября прошлого года по февраль этого года я сделал адский труд, который не всем дано. Переводил с русского на коми песни, играя на гармонии. Жена наслушалась звука гармонии, а результат нулевой. Может, когда-нибудь, а пока тишина. Только двое попросили текст. Виктор Климов, Ухта, и Артур Гардов, Дон. Да, наши. Дуэт парней спела песню «Есть красивая одна девушка», мною переводимая на коми язык в нашем Доме культуры. Но, как жена сказала, даже не промолвили, кто автор перевода. На страницах есть фото, вот перед вами она. Где чётко написано русские названия у 111 песен. Если незнакомая мелодия, можно по заглавию найти в интернете, а потом обратиться на мою страницу ко мне, и я текст перешлю. И пойте на здоровье. Но, конечно, были бы деньги, может, видео, аудиокнигу издать в студии. Но кто даст? Андре Моро по-французски. Хрен возьмёшь по-русски. Я сам уже не ходок ездить, просить, как милостыню, только около дома. А сейчас я включу одну песенку, мною очень любимую. «Опять стою в вагоне у окна». Не кор тэнӧ оз радейт, кыдзи ме, не кор тэнӧ оз кутны, кыдзи ме, не кор тэнӧ оз окышт, кыдзи ме. Радейтан на нылӧй менам тэ, радейтан на нылӧй тэ. Код вылӧ тэнад синмыд оз йӧв, код вылӧ тэнад сьӧлӧмыд тӧдкӧ, кодкӧд юкан шогтысьыд шогтӧ. Радейтан на нылӧй, кӧні тэ, код вылӧ тэнад синмыд оз йӧв, код вылӧ тэнад сьӧлӧмыд тӧдкӧ, кодкӧд юкан шогтысьыд шогтӧ. Но кор шуис тэнӧ мый арйын, и арйӧ кыдз пӧ корис му вылын. Но кор шуис тэнӧ кӧкъямыс рытын, ме ог лок тэ дорӧ, шань нылӧй. Радейтан на нылӧй, кӧні тэ, код вылӧ тэнад синмыд оз йӧв, код вылӧ тэнад сьӧлӧмыд тӧдкӧ, кодкӧд юкан шогтысьыд шогтӧ. Радейтан на нылӧй, кӧні тэ, код вылӧ тэнад синмыд оз йӧв, код вылӧ тэнад сьӧлӧмыд тӧдкӧ, кодкӧд юкан шогтысьыд шогтӧ. И вот сулала вагонын ӧшинь дорын, а вӧр-ваыс менам гӧгӧртӧдтӧм. И дум вылӧ уси тэнад синъясыд, радейтан на нылӧй менам тэ. Тані талун ылі кӧні тэ, код вӧлі тэнӧ сьӧлӧмыд ӧзйӧ, код вӧлі тэнӧ сьӧлӧмыд тіпкӧ, кодкӧд юкӧн шогтӧ, ачыд шогтӧ. Тані талун ылі кӧні тэ, код вӧлі тэнӧ сьӧлӧмыд ӧзйӧ, код вӧлі тэнӧ сьӧлӧмыд тіпкӧ, кодкӧд юкӧн шогтӧ, ачыд шогтӧ. Некод тэнӧ оз радейт кыдзинӧ, некод тэнӧ оз кутны кыдзинӧ, некод тэнӧ оз окыш кыдзинӧ, радейтан да нылӧй-венан тэ. Радейтан да нылӧй кӧні тэ, код вӧлі тэнӧ сьӧлӧмыд ӧзйӧ, код вӧлі тэнӧ сьӧлӧмыд тіпкӧ, кодкӧд юкӧн шогтӧ, ачыд шогтӧ. Да. Пойте, берите мной проводимую песню. Сьӧлӧмыд тіпкӧ, кодкӧд юкӧн шогтӧ, ачыд шогтӧ.